Peb ua neej nyob, peb tus muaj tsis txhob saib tsis taus tus pluag, tus ntse tsis txhob saib tsis taus tus ruam, vim hais tias peb tsuas paub hnub no xwb tsis paub tag kis. Caj qos kiag xwb los yeej muaj ntu nqias thiab muaj ntu ntug. Tsam hnub no koj muaj ne koj saib tsis taus tus neeg pluag, es tsam lwm hnub tus neeg pluag ntawd nws ho muaj ne koj ho yuav vam txog nws, saib koj yuav xav li cas thiab koj puas txaj muag. Yog li ntawd peb ua neej nyob tiam no, peb tsis txhob ntaus nqi ib tug tib neeg twg hais tias nws yuav pluag mus tas ib sim neej thiab peb tsis txhob maj cais hais tias peb nplua nuj lawm peb yuav nplua nuj mus ib sim es peb yuav tsis vam txog tus neeg uas peb saib tsis taus li ntawd. Yog li ntawd peb ua lub neej tiam no, sawv daws yeej yog neeg ib yam, nyias muaj nyias ib txoj hmoo, tsis tim saib tsis taus tus neeg txom nyem thiab tus neeg ruam. Yog li ntawd tsis txhob tu siab rau koj txoj hmoo, tsis txhob muaj lawv tej lus saib tsis taus koj thiab lawv tus xyeeb txeem lawv txoj kev coj uas lawv saib tsis taus koj coj los ua rau koj qaug zog rau koj lub neej. Nco ntsoov hais tias lawv haj yam ua rau koj yuav yog ib txoj kev kawm uas loj tshaj plaws yuav coj koj mus nce rau txoj kev vam meej thiab txoj kev muaj yeej. Yog li ntawd peb tsis txhob qaug zog, tsis txhob tso cai rau peb tus kheej qaug rau ib tug tib neeg twg. Yog li peb yuav tsum sawv khov kho, peb sawv los peb yuav tsum muaj zog tshaj qhov qub. Xyoo no peb ua tsis tau, lwm xyoo peb yuav tsum ua tau. Hnub no kuv ua tsis tau, lwm hnub kuv yeej tsum ua tau. Hnub no yog koj hnub los tej zaum lwm hnub yeej yuav muaj ib hnub yog kuv hnub thiab. Peb yuav tsum tau xuj xuj txhua tsav txhua yam, tsis muaj ib yam zoo zoo li nawb. Txhua tsav txhua yam peb yuav tsum tau xuj, xuj tuag nthi, peb lub neej thiaj li yuav ntsib txoj kev muaj yeej thiab txoj kev vam meej rau peb lub neej yav tom ntej. Lawv, kuv tsis nkag siab li, kuv tsis nkag siab tias yog vim li cas es peb pheej nyiam nyiam muab piv na yom. Koj nim hais tias kuv piv, koj muab kuv piv rau lwm tus, kuv muab koj piv rau lwm tus. Koj hais tias kuv tsis thooj li luag teb luag chaw tej poj niam tej hluas nkauj. Es ua cas thooj? Koj mus nrhiav thoob lub qab ntuj no saib puas muaj leej twg thooj li kuv. Lub hum los thooj li kuv, lub ntsej muag zoo li kuv, hais lus los thooj li kuv, tsis muaj. Hauv lub ntiaj teb no Vajtswv tsuas tswm lub ntuj tsim kuv muaj ib leeg xwb. Ok. Peb ua neej nyob tiam no, yog yam uas koj paub hais tias koj ua mus rau lawv lawm es koj yuav khuv xim tas pab, ua cas paub li ntawd kuv txhob ua li ntawd rau nws. Yog koj twb paub li no lawm koj ua dab tsi koj yuav tsum tseg ib qho. Koj tsis txhob ua dhau rau lwm tus, thaum kawg koj mam xav tias ua cas li ua luaj. Kuv hais rau koj, txawm koj mus thov txim rau lawv, lawv twb zam txim rau koj lawm los yuav nyob rawv hauv lub nruab siab tsis muaj hnub hnov qab. Yog li ntawd koj yuav ua ib yam dab tsi, thov koj ua koj tseg ib qho me me thiab. Koj xav hais tias koj zoo nraug es kuv txawm tsis zoo nkauj no los? Koj xav hais tias ntshe muaj tus ntshaw koj es txawm tsis muaj ib tug ntshaw kuv thiab no los? Qhia rau koj paub, koj tseem paub kuv tsawg. Muaj tus ntshaw koj los has tsis muaj tus ntshaw kuv tsuas tuag thiab los mas. Muaj tus hlub koj los has yeej tsis muaj tus hlub kuv thiab los mas. Qhia rau koj paub ib yam. Peb ua neej nyob tiam no muaj ib yam tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb cov poj niam uas peb yuav tau ceev, peb tau yuav tuav, tsis txhob pub kom plam mus yog peb txoj kev zoo nkauj. Tsis txhob vim tim ib tug txiv neej twg es koj yuav muab koj txoj kev zoo nkauj tso pov tseg. Tsis txhob hais tias kuv yuav tsis ua zoo nkauj lawm, kuv yuav tuav kuv tus txiv xwb. Yog koj tus kheej koj txoj kev zoo nkauj koj twb tuav tsis tau, ces koj tsis txhob cia siab hais tias koj yuav mus tuav tau koj tus txiv. Yog li ntawd yam tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb cov poj niam peb yuav tsum zoo nkauj. Tus txiv poob nrhiav tau tus tshiab, tab sis peb txoj kev zoo nkauj poob lawm nrhiav tsis tau, peb yuav dab tuag mus ib txhis. Yog li ntawd peb yuav tsum zoo nkauj, peb cov niam tsev txhua leej txhua tus yuav tsum zoo nkauj na. Nej puas paub ib tug poj niam zoo nkauj tshaj plaws yog lub sij hawm twg? Ib tug poj niam zoo nkauj tshaj plaws tsis tau txhais hais tias muaj nyiaj thiaj li zoo nkauj, tab sis ib tug poj niam uas nws zoo nkauj tshaj plaws yog lub sij hawm uas nws tsis yog leej twg tus lawm, lub sij hawm uas nws xum. Yog li ntawd kuv xum ua ib tug poj niam zoo nkauj, kuv tsis xum ua ib tug neeg tag nqi. Koj puas nkag siab? Ib tug txiv neej tau nws ho tsis kam hais lo lus sib tso ua ntej, twb yog vim nws ntshai tsam teb chaws thiab txhua leej txhua tus paub hais tias nws yog tus neeg siab phem, nws ntxeev siab ua ntej, ces nws yuav ua txhua tsav txhua yam kev phem kev tsis zoo kev sib tu siab rau nws tus hluas nkauj los yog nws tus hlub, ua kom nws tus hlub nyob tsis tau, tus hluas nkauj tawm hauv nws lub neej mus, ces nws thiaj tau lub npe hais tias nws yog tus zoo. Nej hais puas yog? Yog tau ib tug txiv neej thaum nws coj txoj kev tsis zoo rau koj, nws coj npaum li koj twb tsis cuag tus neeg sab nraud lawm. Txawm ib tug poj niam koj yuav hlub nws npaum li cas los koj yuav tuag them ntau rau nws, koj muab koj txoj sia coj los pauv nws txoj los koj yeej nyob tsis tau. Vim hais tias peb cov poj niam peb lees txais tsis tau txoj kev no. Ib tsoom phooj ywg, hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam tsi yuav nyuaj rau peb. Yog hais tias pob zeb tsis tau nias peb lub taub hau, ces tsis txhob kam swb txoj hmoo. Txhua yam txhua tsav kuv hais rau koj, kuv yuav pib rau qhov uas koj saib tsis taus kuv, kuv yuav pib rau qhov uas koj hais tias kuv tsis muaj mus txog qib uas kuv muaj. Yog li ntawd kuv yeej tsis kam swb txoj hmoo, hnub no kuv tsis muaj los hnub ib hnub tom ntej kuv yeej yuav tsum muaj. Xyoo no kuv tsis muaj, lwm xyoo kuv yeej yuav tsum muaj. Xyoo no kuv ua tsis tau los lwm xyoo kuv yeej yuav tsum ua tau. Kuv yeej tsis kam nyoo thiab yeej tsis kam swb txoj hmoo no yam yooj yooj yim. Muaj ib hnub twg tus neeg uas saib tsis taus kuv yeej yuav tsum txaj muag yam uas nws ua saib tsis taus kuv xwb. Yog li ntawd peb yuav tsum tau khov kho, tsis txhob tso cai rau peb tus kheej tau so, tsis txhob pub rau kom peb tus kheej swb rau peb txoj hmoo. Yog li ntawd tsis kam swb txoj hmoo na. Yog li ntawd yuav tsum ua txhua yam kom yus yeej txhua yam. Tus txiv neej uas niaj hnub niaj hmo mus tham hluas nkauj, txawm nws twb muaj lub cuab lub yig lawm los nws tseem xav ntsoov hais tias nws muaj poj niam tub se nyob rau hauv vaj hauv tsev. Tiam sis nws puas khaws xav hais tias lub sij hawm ntawd nws poj niam tub se puas xav tau nws lawm? Zoo li khob dej no, yog thaum koj haus qab ua luaj, tiam sis yog twb muaj ib qhov khib nyiab los paug rau hauv lawm, ces peb yuav haus khob dej no tsis tau mus ntxiv. Tus txiv neej los zoo ib yam nkaus li ntawd. Yog koj tham lwm tus tus hluas nraug, kuv tseem zam txim tau rau koj na. Tiam sis yog koj tham kuv tus, thov txim na, kuv nim muaj hluas nraug, koj cas tham tau kuv niag hluas nraug twb tsis muaj na. Yog ib tug poj niam zoo nkauj yog lub sij hawm twg nej puas paub? Tsis tau txhais hais tias muaj nyiaj lawm es thiaj li yog ib tug poj niam uas zoo nkauj tshaj plaws. Tiam sis yog poj niam zoo nkauj yuav tsum yog lub tus poj niam uas nws tsis muaj twg, yog ib tug poj niam xum. Yog li ntawd kuv xum ua ib tug poj niam xum zoo dua li ua ib tug neeg tsis muaj nuj nqis.